o lea ua ola a tatou TV i le tatou atunuu i le digital, ia a ua tele foi faitioga a nisi fai mai ua taugata le pusa lea e faaola ai le TV lea, TV fou lea a tatou. Na o le 50 lava le tau. A o le aoga o le kiko TV, e oo atu ai i mea e le masani ona oo i ai. Ia ua tatou fiu e fai atu i isi vaega la e toso. Ia o matou nuu e matua le maua lava le tele o ni TV. A matou foi aiga i Lepa e leai se TV. O le taua o le mea lena, e i ai foi faamatalaga a le alii uē, na o au lava e ola le TV i Lepa, e leai se TV a le matou aiga i Lepa. A ou alu la i tua, ia na ona ou faalogologo mai lava i le leitio, e leai sau TV o i ai. Ia, aua e le ola le, a, le ala lena lea na ala ai ona fai nei loa lava le kiko TV. Ia la faatoa fau le pou tele lava i le isi mauga mamao i uta. Lea la ua ola atoa atu ai ma Aleipata. Lea la faatoa lelei ai ia reception. Ua manaia foi la ata. O le uiga la o lau faamatalaga, lea ua alu tatou i le malosi faaneionapo, ua sili atu ona manaia ia ata ia e sau ai. Manino. Ae na o le 50 lava. Ae maua loa la le mea lena, ma alu atu le tagata e faatulaga lelei, aua e tatau foi ona i ai se antenna, e sili atu lava ona maoae ia le matamata i ata e maua mai ai, nai lo le tulaga i le analog, le isi ituaiga TV lena. O se mea lelei, ae pei o tala lava na aua leaga e i ai le vaega lea latou te faia, ia ona taufai saofaga uma atu lea i ai o isi TV uma e faaaoga ia fesootaiga ia, ae tasi lava le kamupani o lo o nafa ma le vaega lea lea o le Kiko TV. O latou la na e leai la se latou TV, na o le pau lava le mea o le taupe mai o TV uma nei. Ae totogi le latou totogi mo le taupe, e te le taupe fua. E taupe lava le tupe. O la la e pei o la e tau mole ai le alii lea e ana le TV. E pei e fai mai a ia, e tatau ona 36,000 le mea e totogi i TV ia, e taopeupe atu, ua fai si mamafa. Ua fai si mamafa o le mea ua amata lava ona manifi le magoa la e taupe ai. Ae pei la e foliga mai ua fai si gaugau o a foi o TV nei, ae pito i gau la le kiko TV. Ia la la ua ave i ai le faatonuga, ave ifo ni suetusi e sue lelei po o sao na gau tou te fai mai ai. Aua e mafai lava ona e nofo ma fagau oe a o la e tele lau polofiti. Ae uma loa la ona sue e suetusi, faatoa aumai loa lea o latou, nai a latou mulumulugaveve se i siaki e okika a le Malo po o sao mea ia. Aua e fai mai le faamatalaga a le isi tagata faipisinisi lauiloa i le lalolagi, o le tele lava o le aufaipisinisi e ese le faamaoni i le totogiina o latou o latou lafoga faamaoni i le tapenaina o latou Tala o le Tupe, aua foi o lea e tapena uma e le vaega foi lea a matou, o le au accounts, le au suetusi, a i ai loa tama na e matua sao atoatoa. Ae amata loa ona tau faaletonu le tai pei la o nai tamai mea faapea e pei o tau faalavelave mai le sau o le Koviti, o i ina e amata ai ona pio le faamaoni. O le taimi foi la lena e tatau ona matua mataala ai le vaega lea o le au ao lafoga. O ni tagata e matua le mafaufau, mea nei o tagata ao lafoga. e tasi lava le mea, e tasi lava le mea e tilotilo i ai, ia sao a latou tupe e tatau ona maua. Le ala foi lena e matua itagia ai lava le tama lea o Mataio. Sa itagia i aso na e le aufalesaio. Aua foi e leai lava se isi e fia manao e totogi sa lafoga. Lea foi la e tau faapena ai nai faifeau ia, vagana ia Vavatau la e fiafia ai ia totogi lana lafoga, aua i le totogi loa lava ia taopeope. Ia o le mea la lena o lea foi, a le mataala la le vaega lea, e le mafai ona faia tatou galuega. O lafoga ia e totogi ai nei outou le aufai 2AP. O totogi la ni au lafoga? Po o la e keep sao lava? Keep sao lava. O le faigofie ia o le mea. E ese le faigofie, leai lava se mea e popole fua. I le aumai lava na o si mea e tatau ona sau, ae keep pea le latou lafoga. E ala ona mamafa, ona le manatu foi, ona o le manatu tele faapea e mamafa, ae leai lava se se a foi se lafoga e faigata. E na ona fai lava i le vaega lea e faia lou totogi, ia, aveese le lafoga, ia ona fai lea e latou. Aua e leai lava se isi e galue e fua i lenei lalolagi. O le aufaigaluega uma. O le isi aufaigaluega e faaigoa o le aufaigaluega a le Malo. O le isi aufaigaluega e faaigoa o aufaigaluega a kamupani. A o le isi aufaigaluega e faaigoa o le aufaigaluega paia a le Atua. Ae a oo mai loa i lafoga, fai mai la le isi vaega, e leai e le faigaluega. Ia, a faalupe o le aufaigaluega paia. E tusa pe paia pe le paia, e totogi lava au lafoga ia Kaisala. O le mea la, o le mea la lena, o le taimi e aumai ai e se faifeau po o se patele ia te au ia le Tusi Paia ua sasae ese uma mea na e ana fetalai ai Iesu, a, ona ou fautuaina loa lea o le, o le, o Tialavea ma le latou vaega, tilotilo ane i mea na, na ua sai ese mea na na i ai, na fai mai ai Iesu. Na ua le toe maua upu na e Tusi Paia, a, ave pea ia lafoga a Kaisala ia Kaisala. O lona uiga, totogi. E le o i ai la se upu foi vagana, a, vagana ia le isi ituaiga aufaigaluega lea, aua e faigaluega uma lava tagata, e leai se isi e le, e, ma e totogi uma lava tagata uma. Aua a le totogia, e le iloa pe faapefea ona ola. Malo faafetai saunoa. Ua oo foi ia tala i lea mea ua matua maoae lava le ma soia alii e te lua musumusu soo ane ae tau paleni a tatou mea e toatolu ea pe toafa outou na lea na o au.